Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programami, pende programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive, péina jepytaso mbaretéva aiméva penendivéi ambohasa oma'õ peẽme peteĩ abrazo rompe espalda ha jaharei jeýma hese péicha. Edición 456 lo mitã jahopytyse edición número 500. 500 audio jajapose hína ñane ñe'ẽ teete guaraníme, ñe'ẽpu, ñane ñe'ẽ guaraníme eh, Biblia ñembo'e rehegua, estudio bíblico, Ñandejára ñe'ẽ rehegua ñembo'e, eh, eh, kuatia ñe'ẽ Ñandejára mba'éva jaipuru ápe. Eh, mba'érepa ndareipurúi he'íngo che lo mitã este avei la umi otro eh, ombo'e mbo'eharakuéra Torapegua oipurúva material iporãitei ningo umi avei ja ja ñamokarapachãi hag̃ua la ñande estudio ha odependéngo ryke'y. ¿Por qué usted no usa los materiales que usan los los otros more que enseñan en su, bueno, en su, en su, aquí la congregación allá? Eh, para matizar también y agregar algo más. Bueno, o depende. Eh, mba'e, mba'e por ejemplo, especifica y la mba'e Mba'e la oipota aipuru, mba'e material, mba'e mba'e la oipurúva la ótro morekuéra la che aipuru va'erã. Iporã peje chéve pues la ilapi mbykývape ko jaexplica porã la cosa porque mba'e material por ejemplo. Nde eréma che, bueno, si es algún libro de historia, qué sé yo, algo ndaikuaái che mba'éva che. Ha la ja agregave hag̃ua ja jambojehe'ave hag̃ua porque una cosa ahí mba'e mba'e la jambojehe'áta la che akyhyje realmente la ambojehe'ánte hag̃ua cualquier cosa ndi porque nantendéigui la mba'e material a qué se refiere. Bueno, ha ñande ko'ápe jaipuru, bueno, lo que tenemos a mano, la, la Sagrada Escritura, que eh, consta con, con 66 libros, a veces jaipuru, a no ser de que se refiera a los eh, apócrifos kuéra mba'e allá. Pero umi ág̃a ojeipuru ñanohẽ hag̃ua datos históricos mba'e. Ndaikatúigui jaipuru upéva jajapo hag̃ua ñambo'e hag̃ua doctrina mba'e ahí upéva oĩ upéva ahí. Eh, areko ahí, ápe oĩ siete libros apócrifos areko. Impreso, jehaipyréva. Ha, a ver, pe'a. Pero ndaikatúi upévagui mba'e mba'e la la ñande versículo, por ejemplo, ko'ág̃a ñañemongetáta Juan 15, versículo 9, 10 ha mba'e mba'e la ñambojehe'áta chupe la apócrifo, a no ser de que odemanda ndéve peteĩ dato histórico mba'e ndajarekói la Biblia-pe ha la apócrifo-pe oĩ. Porque hay dato histórico en los libros apócrifos. Apócrifo oĩna umi noĩri pe 66 libro apytépe aja. Considerado no inspirado. Porque oreko algunas contradicciones, oreko algunas prácticas de hechicería, pe amoa. Bueno, gua otro tema. Ha emoĩ chupe orekóramo la eh, algún dato ñande jaikotevẽva, fecha, cuestiones eso allá. Eh, dato histórico narrado allí que sabemos que, por ejemplo, la, la victoria de los macabeos, por ejemplo. Ha umíva si ikatu jaipuru la apócrifo pypati historia conocido y narrado en ese libro. Primera y segunda Maca, primera, primera Macabeo. El Macabeo oreko dos libros. Pues. Entonces, eh, jaipuru la Macabeo, no hay problema. Pero umíva peẽmo la ikatu jajapo, pues. O sea, bueno, ndaijespecífico la mba'e libro la oipurúva la otro. Bueno, Morego he'ise ombo'ea, bueno, ombo'ea la Torá, ombo'ea la Biblia ya. Ombo'ea la, según la exégesis hebrea o raíz hebrea. Entonces chéngo de acuerdo la che posibilidad-mi aku'e ápe. Ahora peichaha peguerekóramo algún material interesante che ayudáta a lo mejor peẽ g̃uarã che lápiz mbykylénto hína. Ha peipota iprofundove las cosas ha pereko algún material, algún estudio ya de, de, de Juan o de algún, de algún estudio que orekóva conexión con la Torá, orekóva conexión con los cinco primeros libros, con los profetas, ha no, no. Ikatu ajaadquiri chugui conocimiento, avy'aiteíta la pembou umi osẽ peteĩ encomienda mba'e. Porque realmente ndaikuaái mba'e mba'e material-ve la jaipuru va'erã. Y bueno, más 595 985 162 975 lo oĩta. Ha pe upéicha tante oĩ. Veángo oĩta alguno-pe ogusta, otro ndogustái, otro-pe oĩ porã, otro-pe ofaltave. No, péva ndaicomplétoi he'íta otro porque oĩ la ivalevéva, oĩta katuete. Péva ndaipói ñanega hag̃ua. Ñandévo py'aguasúi reínte he'íva kuga la ja ñaaprende ko'ã micrófono-re ha Biblia-re ha jajapo la estudio investigativo conforme la exégesis hebrea ha ñamombe'u hína. Hago che siempre ha'e, todo siempre, che al menos añeconsidera siempre aprendí porque todos los días aaprende algo. Ha upe aaprendemíva amombe'u porque areko evidencia. La ndaikuaáiva ndaikuaái. Mávy che upéva voi ha'e voi alguno. Ndaikuaáivape nañentremetemo'ãi. Ha la ndaikuaáiva oĩno alguno ombo'éta hína upéva che interesáva voi. Aprendéta hína. Bueno, ryke'y. Aguyjéke Pastor Sergio, si jahupi jeýma ñande ka'ay ha Torá. Versión ou YouTube oike Facebook-pe ha upégui lo oĩta ñamosarambíma hante koni. Ha jareko versión audio ahí. Ra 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 Radio WhatsApp rupive ka'ay ha Torá Pastor Emilio Vázquez ndivei. Ha'etéma hína opa rupiete ñane rendu lo mitã Telegram-pe ñaime avei. Ha la pina. Y bueno, este pemboysemírõ g̃uarã pende apoyomi logístico a la pina. Oúrõ la ofrendami en forma de efectivo térã oúrõ en, en víveres ngo ofrenda lo mismo jakarusénte oĩ. Eh, a la pina, nde teĩ 5 litro aceite mba'e lo mitã oruka nde teĩ 5 kilo harinami reheve. Ndevárõ la reviro. Al ataque allá. Ha upéi ñatymymba kyrai. Ijapóta jakaru lo mitã. No, en serio, a la pita. Eh, ah. Ani lo mitã la areko harinami mba'e ha o si no areko aceitemi mba'e ha eh, que lo mismo te digo, a la pina, la víveres ko. Jajoguátante oĩ. Bueno. Ha pero Casemiro g̃uarã la ofrenda en efectivo mi katu ko peikuaamo'ãi ñane línea línea personal más 595 985 162 975 ha péicha avei jareko la ñane línea Tigo. Péa peporandúnte che ambohasáta peẽme. Péa línea personal hína ko ame'ẽ akue angete. Muy bien. Eh, ha péa rupi eh, pemboumi la pende pregunta-kuéra ndaipóriete problema. Péa ko línea ñamba'apo hína. Jahaka hína alguno ojure ñande eh, estudio, ojure ñande la documento. Resulta ser que sí, alguno oike, oike YouTube ha ohendu alguna prédica che ajapo va'ekue ha arekoha evidencia, arekoha documento ha umíva lo mitã ojere hína. Jareko hína lo mitã, ñambohasa, che ajeprepara voi guarã. Areko, la pehendúma guive arekoha evidencia, areko documento. Upéva no ndaipóri onegáva pendehegui. Bueno, eh, 15 jahechami ave mba'éva jareko hína. Mm. Ha'etéicha lo oĩta ku omozaparranchosea ñandehegui la ñande versículo-kuéra. Están muy acostumbrados en sus interpretaciones y quiere seguir esa línea. O sea que si usted hace un comentario de un versículo que ellos no acostumbran a escuchar, es como si fuera que usted es el que está equivocado. Bueno, ha pero isencillo upéa la eh, upearãngo che ambohasa la versículo bíblico umía. La nde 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 renunciaséiramo la nde upéva nde oĩko la ñande ñande traiciona ñande jodea. He'ía ko'ápe hína la eh, no péa ojavypaite, no péa ndaha'éi péicha, péa no no. Ha mba'éicha ha nehendúita moõipa anuhẽ. Anuhẽngo Biblia. Ha upe Biblia he'íango che amoñe'ẽ jey. Ha la nde emoñe'ẽrõta mba'éicha moõgui enuhẽ la upe moñe'ẽ. De dónde saca la reflexión? Moõgui enuhẽ upe kuaapyrã, upe enseñanza, moõgui nde enuhẽ. Porque la nde versículo he'i una cosa, ha'ete kue kuehe dio ra'e, lo ita he'i oja teva, ndopavéi la infierno. Mm. Ha este, pero en ninguna parte ahí estaba diciendo infierno, ni en el en Juan 15 15 mboýta ra'e, 15 15 6 ha eh, Lázaro y el rico. No, pe ko oiko la jetyvyro. Oanalisa lo mitã ha cierto ndai ndaipóringo la infierno, o sea, moõ oĩ la infierno. No está en la Biblia en eso, en por lo menos umi umi versículo oñembohasa va'ekue ñandéve kueheve. Pero moõ oĩ en la mente, en la cabeza. Upéva la angete he'i hague péva. Ndéngo elee chupekuéra ha no, ndaha'éi péicha he'i, no, no, no. ¿Por qué? Porque ko oñeacostumbrado orekóma peteĩ línea de doctrina, o línea de interpretación. La iñakãme oĩ upéva, pero la versículo nde'íriva, ha upéva upe mala costumbre la jaheja. Kati mala costumbre la ñande jalee peteĩ acá dice infierno. No, no habla del infierno ahí. Mm. Acá dice, ojalá oĩ alguno ápe he'íva purgatorio he'i nde. Emaña upépe elee ni una parte de la purgatorio. Upéva nemongu'alta. Iñakãmente oĩ. Bueno. Jahechami otro. Bueno, jaikévo ñande comentario. Veo son comentarios que está muy edificante el programa Ka'ay ha Torá he'i. Muy edificante, cada día aprendemos algo. Bueno, amén. Ñame'ẽke siempre la gloria al Todopoderoso ja oráke ha ñame'ẽ chu agradecimiento. Ha pe orákena che rehe ryke'y a veces ko iku'apo'ipaite ñande hete a veces ja opaléntotama la programa aha rei hese. Tome'ẽ el Padre ñande provisión. Jarekóko la ñande gastomi, la ñane compromiso ha la ndaikatumo'ãi ojakubri umíago a veces jaháta oñamba'apo jahejávo la ministerio ijetu'u. Así es que apoyo en oración y en ofrenda, como todos los ministerios che aikotevẽ. Péa ko comentario ja iformaletei péa no ja nañanimavéima ajapo ave. Jevaro. Upéva ijetu'úma. Mm. Ijaje lo mitã. Eh, michĩmínte ha'éta peẽme la iñepyrũmbýnte la eh, mba'épa ndajasosiái la eh, umi opaga porãite ave eh, mba'e morotĩ ovendéva he'i. Pero habrá alguno, pues che ndaikemo'ãi la bolsa. Mm. No, es porque uno o, o, o dos pastores, eh, porque se le pilló en eso que todos vamos a estar ya. Mba'etekói. Upéva nde ahí che, che, che rovatoka diario hína ha jetopa asuntéki ave. Mm, no ndevaro. Pejehecha lo oĩta ni en broma che. Jetu'u péa. Bueno, y no, péa no, la, se, la, la memoria de los muertos ya, ya, que no, no se toca eso, che, no, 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 no quiero hablar. Che la ha'éta la che rapichápe la cosa ha'ese en vida ha hovápe. Mm. No, la upéi jacritica ha ya opáma upéva, ya, ya, ya descansó he'íva ku o está ahí en, bajo tierra, en descanso ma la icuerpo. Si es que no, no quiero hablar ni opinar ni dar reflexiona acerca de mba'éta che arreflexionáta o opináta ni persona no, ni nunca le conocí, no, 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 nañe'ẽi ahendie, ndaikuaái la ivida particular realmente. Péichante ha'éta nde amigo o amiga acerca de, de este pastor que falleció. Bueno, ndeiváro, jaike oĩ ñane comentario. Si no jaha tipo programa de noticiero lento ne imagina péa. Mm. Eh, 15, ya hoy ya mañana, a ver. 15, 15 9 jaháta. Apo pregunta. ¿Cómo se podría permanecer en el verdadero amor? Estamos hablando de un amor sincero en el Mesías. Porque muchos hablan de amor de labios para afuera. ¿Cómo se le reconoce si realmente está amando o no? Es por su fruto, mi querido. Sencillo y te digo, la nde jurúpe embopu la amor ha la nde obra-pe, la nde acto-pe ndehechakãingo, upévango muy sencillo. Ehechami 15, 15 9. Mañana 15 9 jahechami. Como el Padre me ha amado, así también yo os he amado. Permaneced en mi amor. Eh. Pe che Ru che rayhuháicha, upéicha che porohayhu. Peiména che mborayhúpe, pepyta upéicha chendivéi. Permaneced en mi amor. O sea, permaneced, sí. Ya, ya, jahayhúramo ñaiméta hendive. Bueno. ¿Y cómo? ¿Cómo se demuestra? Por, o sea, mba'éicha. Una cosa la de nde jurúpe ha otra cosa la nde acto. ¿Qué hacía el Mesías? Sencillo, vea. Mba'éicha el Mesías odemostrá la amor al Padre y amor al prójimo. Opredika, ombo'e, ndaipóri problema, pero la hi'acto, la ifruto, la ojapóva. Oĩ oĩngo pe por su fruto lo conoceréis. Mm. El apóstol Pablo ko oĩ ikártape oescribi Corintios 13-pe niko. Yma lo mitã ojapo chugui purahéi entero. Si me falta el amor, no me sirve de nada. Si me falta el amor, nada soy. Nde bárbaro. Falta ha'u la reviro afina hag̃ua la che ahy'o. Entonces, nde nderekóirõ la entonces, ¿cómo, cómo, cómo uno se va, va a demostrar primeramente el amor al, al Mesías? Demostrando el amor al Mesías, obedeciendo sus mandamientos. Nde rechakáramo, nde obedecéramo al Mesías, nde rechaka chupe nde rehayhuha. Pero a la vez, obedeciendo al Mesías y amando al Mesías, obviamente, ndaha'emo'ãi el Mesíaspe añónte la rehayhúta. Rehayhúta avei la itúvape. Pues ndaikatúi ejapo distinción, ndaikatúi ere, bueno, al Padre le amo más que al Mesías, al Mesías le amo más que al Padre, ndaikatúi porque eh, jahayhuhái el mismo, el mismo jahayhuháicha pe ita'ýrape jahayhu la itúvape, el mismo jahayhuháicha la túvape jahayhu la ita'ýrape, y tremendo péva. Porque a través del Hijo-gui la ñanemborayhu eh, og̃uahẽ papápe ita'ýra rupive. Epilláva. Entonces, la misma dimensión de amor, la misma cantidad de amor ñambohasa ta'ýrape ñambohasa al Padre. Mm. Ikatu jajapo distinción. O sea, la jaháta la hendag̃uáme porã. Eh, como el Padre me ha amado, así también yo os he amado. Permaneced en mi amor. Eh, como el Padre me amó, también yo los he amado. Permanezcan en mi amor. Pe avim. Ha la pe versículo 10 jaleérõ oĩ oĩti respuesta contundente. Contundiente he'i chao. A ver he'i, si guardareis mi mandamiento, permaneceréis en mi amor. Ma'ẽmína cha, na'ápe la respuesta. Ha pe oĩ otra respuesta. Si guardareis mi mandamiento, permaneceréis en mi amor. Pejapóramo umi temimbo'e che Ru ome'ẽ'akue chéve ambo'e ambo'e hag̃ua. Upéicharamo peiméta che mborayhúpe. Che Ha ko che ajapo haguéicha umi temimbo'e che Ru ome'ẽ'akue chéve, ha che aime imborayhúpe. Iya, péacha. Mm. Y sí, como él, claro, ápe isencilloite, imaimína che. Ha'éngo ápe guaraníme che mombáype, así como yo he guardado los mandamientos de mi Padre. Ha péicha he'i ñande ra'e jajapo va'erã. Así como yo guardé los mandamientos de mi Padre, usted tiene que guardar lo que yo le enseño. ¿Por qué? Porque lo que el Mesías enseñaba es el mandamiento del Padre. O sea, ápe reko peteĩ versículo umi he'i ñande la, la mandamiento del Padre opotipámaha el Mesías ja oliquidapáma hague upéva. No. Entonces, si los mandamientos han sido abolidos por el Mesías, mba'éicha jademostráta la amor al Padre? Mba'e la oikóta? Pe aja moĩa en circulito he'i au ko versículo 10 ko de Juan. A veces amoĩ ambojeréta ojeser peteĩ héẽ, pépe ja amarkámo. Tíbaro, peẽ pekumplíramo, peẽ pejapóramo, peẽ peobedecéramo ko mandamiento che ambohasáva peẽme, upéicha peiméta che mborayhúpe. Upe che akumpliháicha, akumpliháicha umi mandamiento Papá ome'ẽ'akue chéve. Mamína, son lo mismo. Está hablando del mismo mandamiento, o sea. El Mesías no está hablando de otro mandamiento distinto, sino del mandamiento que el Padre le dio. Ese mandamiento que el Padre le dio, nosotros tenemos que cumplir porque ese mandamiento es el que el Mesías enseñó. Pe, pe, pe ya ponen la comparación. Ha upéicharõ si, ñaiméta avei ñande Ru mborayhu ndive ha ñande Ru mborayhu ñanendive. Ha ñaiméta avei Yahshua mborayhúndi ha, ha ñane mborayhu, eh, ñane mborayhu oĩta Yahshua-ndi. Ha Yahshua mborayhu oĩta ñanendive. Mba'éiko la jaipotavéva. Péro oĩ, ja, justamente ápe peteĩ pregunta kuri, mba'éichapa peteĩ persona-pe la mba'éicha epilla la realmente. Ha ápe he'i, ahora si alguien se para y dice, yo amo al Padre, ay, yo amo al Hijo, estoy enamorado de él, pero nosotros no tenemos por qué cumplir ningún mandamiento, hermano. Nde. Ah, qué pea. Cuidado con eso. Eh, hay una ijuru oka Porque ápe ko versículo eh, Juan 15, 10 ya. Pemañamína hese cha. Iñarõ lája che. Péva jehe'ipaitemo oĩ. Mane oĩ comentario ojapo. Pero ojo, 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 ojo ojokuarépe ojokupyty hína Juan 12, 49, 50 ndi. Mamína, Mateo 5, 17, 19 ndi. Peve hína, peve Yahshua ombo'e hína acerca del mandamiento. Mateo 19, 16, 19. Mba'e ombo'e guive ñande, ñande Mesías. Los diez mandamientos. Mm. Ha upévare ha'éigui la upe che, chéngo a papá ome'ẽakue che mandamiento jeýnte che aju porombo'e. Ha entonces ndapejapo upéva haguépe ja pehechakátama la che rayhuha ha pehayhuha papápe. El que no cumple los mandamientos, el que viola los mandamientos está en pecado. Pecado es violación de la ley, primera de Juan 3:4. Quiere decir que no hay amor ahí al Padre ni al Hijo. Ha, sencillo va. Pepete nde jajura poka. Oĩmaite voi, jamboajura galletaite upépe ha ja opytáma upévape. Bueno, eh, segunda de Juan, claro, segunda de Juan 5, 2, 3, sí, tiene relación. Claro que sí, mi querido oyente. Se puede, si se puede anexar, eh, se puede anexar Juan 15, 10 con eh, segunda de Juan 5, 2, 3. ¿Por qué no? Ahí peve ya he'ipaite mande. Upépe sí ojokuaitépe ohóive. Ojorahaite vera jey. El mismo jey. Upépe ya Juan mismo ya oexplica mande mba'épa la he'ise inclusive el Mesías kua ko 15 10-pe. Espectacular va a estar ese esa referencia. Emoĩ voi ijykére. Oĩ porãitei ryke'y la ne ne opinión. Eh, es, tamañami, a ver, he'i eh, segunda de Juan 5, eh, debe ser primera de Juan. Primera de Juan hína nde la resea che. Eh, porque segunda de Juan no. Sí, primera de Juan es. Primera de Juan tiene que ser hermano o hermana o oyente. 5, 2, 3. He'i. Sí, en esto conoceremos que amamos a los hijos de Elohim cuando amamos a Elohim y guardamos su mandamiento. Sencillo, va. Pues este es el amor a Elohim, que guardemos su mandamiento, y sus mandamientos no son gravosos. Elohim, Dios, en Reina Valera. Así es que, Pepe, la corrección ejapóta es primera de Juan. Oye, Asane Vina, me confundía una cosa. Tiene que ser primera de Juan 5.2. Bueno, che, a ver, coco versión B. A lo mejor la me confundía hína. Me confundí hína porque pe primera, bueno, según péa ko Biblia Reina Valera che arekua. Oreko la Juan, primera de Juan capítulo 1, 2, 3, 4, 5. 5 oñepyrũ otra página pe ha yvate oĩ segunda de Juan he'i. Pero upépe, upéva ndaha'éi segunda de Juan. Segunda epístola de San Juan he'i jey iguýpe la Fero título oĩ jýpe. Pero pe yvaténte omoĩ chupe hikuái segunda de Juan, ahí tiene que estar primera de Juan todavía. Ndaikuaái mene upéva mba'e la pene confundía hína. Pero es, aclaro, aquí el tema está muy bien. Tiene que ser primera de Juan 5, 2, 3. La emoĩ arã la nde este Juan 15, 10 ykére. Ha ya mba'e, los versículos se explican solo. Los versículos se explican solo. Ndaipóri ave ya ya refutaiteĩ arã. Bueno. Eh, claro, hay que buscar, en este caso, si no tiene referencia, si no tiene referencia, ehekárã la, ehekárã la palabra. Upearã oĩ peteĩ diccionario de referencia, amigo o amiga, escucha. O sea, acá he'i, si en caso de que la Biblia no tiene referencia, ¿cómo podríamos encontrar los versículos relacionados a los que se busca? Lo cual no consta de referencia. O sea, nde la nde versículo no orekói. Ha bueno, ha kóa ko kóa ko Juan 15, 10, por ejemplo. Pe algo no orekói referencia. Ha mba'éicha ñande jaikuaa la ñamoĩ ñamoĩtaha chupe la Juan primera de Juan 5, 2, 3. Mba'éicha jaikuaa upéva si péa ndorekói ave. Porque ya estudia, entonces mba'e la ñande ayuda en primer lugar, ya ko conocimiento de la palabra. Péa ñande ayuda tuichaitei, péango tal parte oñe'ẽma oĩ péare. Péa ijoguahaiténgo tal apóstol he'i kuri ha jaheka ja. Porque ndorekói realmente, acá no, no te muestra, en esta versión 1960, Vin tampoco, Vin jaikuaa oĩ ndorekói referencia bíblica, péa péicha oĩ ou. Ha ave latinoamericano tamañami mba'e poru ñande ndorekóinte. Ape, ape oreko péa. Sí, primera de Juan 2, 5 he'i ahí. Héẽ, ma'ẽ, péa oreko che. Primera de Juan 2, 5 ome'ẽ jey ñande ahí referencia peve. Péaiko nañanotái ra'e. Primera de Juan 2, 5. Hecha hína. Ha péicha jaheka, eheka otro Biblia. Upévare la che siempre ha'e peẽme, che hermano querido. Ani pesatanizapa la Biblia, pereko ha peipuru peheka, porque umíva ovaléta peẽme en alguna cosa. Por ejemplo, péva ko Biblia latinoamericana che areko porque ha'e hetaitei la referencia oreko. Pe referencia la iñimportante ikatu hag̃uáicha ñantendeve. Jakomprobamína péva. Péva ko latinoamericana ngo he'i ave la ireferencia pe ome'ẽ ñande Primera de Juan. Primera de Juan 2, 5. Ha ome'ẽ ñande Primera de Juan 5, 3 ahí. 2, 5 ha 5, 3 jarekóma. Primera de Juan 2, 5. Bueno. A veces, y pero el que guarda su palabra, este es verdaderamente el Pero el que guarda su palabra, en este verdaderamente el amor de Dios se ha perfeccionado. Por eso sabemos que estamos en él. Eh, entonces hay que guardar y guardar la palabra. ¿En qué consiste guardar la palabra de, de Elohim, de Dios? Los mandamientos y nada, la Torah, la Torah y los profetas. Bueno, peve otro referencia y En este caso, oĩ peteĩ diccionario he'i diccionario bíblico ha upévape de referencia he'i oĩ hese ahí. Ha upévape nde eheka la palabra, por ejemplo, ley mba'e eheka o mandamiento eheka. Ha upépe ja ome'ẽma nde hetaiterei versículo bíblico ha de Antiguo y Nuevo Testamento. Upéva nde ayudáta ahí ryke. Bueno, eh, péicha hína véa. Ya está. Oĩetéma upéicha, ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua hérava hína Ka'ay. Ha torã lo hermano-kuéra jejotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Shalom, bendiciones, espero haya sido bendición este programa. Jajotopáta, shalom, bendiciones, que hermano.